«Шахьар хьалтоадар» яхача федеральни программага гӀолла халкъа проектах дукха дозанаш тоадаьд тӀехьарча шерашка вай мехка. Из кхоачашхул Ӏаьдала бахархошца болча бувзамца. Ну, из проект формирования комфортной городской среды аьнна Минстрой России запустить яьй из, эрсий аьлча, в 2019 году дӀайолаеннай из, и до конца 24-го года аьнна яр из. Цхьан федеральни проекта юкъе дӀа йодаш, из федеральни проект чакхъяьнначул тӀехьагӀа уже, начиная с 25-го и 2030 год дӀакхаччалца, национальный проект в составе другого национального проекта вале, иштта дӀайодаш я из хӀанз. То есть пхи шера болх баьб вай, хӀанз кхы пхи шера дӀахо болх беш да вай цу направлене. Шун гӀишлоан декъера министерствос малагӀа декхараш кхоачашду, из проект чакхйоаккхаш а, малагӀа дакъа да цу лоацара? Министерствос тахан беш бола болх, из ахча цу Минстрой Россигара хьадоаккхаргдолаш, цар хьаоттаь йола услови выполнить еш хул тха. Тахан из ахча хьахьожадергдолаш, цар оал тхога, шоаш тоае еза общественная территория яха моттиге отобрать е, наха голосовать дайта, выбораш санна моттиг хьае. Цудухьа хӀара шера, с 21-го года дӀайолаенна рейтинговое онлайн-голосование вай йодаш. И цогӀа Минстрой Россиис уж уттув вайна гулъеш йола голосаш. То есть 50 тысяч, 55 тысяч каждый шера, из показатель вай достигать мел ю, Ӏаттох цар 2000 тӀехьа, 3000 тӀехьа голосаш. То есть цхьан шера 50 хул, шоллагӀча шера, вай голосаш гул мел яь хьежжа, 55, 60 хӀанз. Последний дӀадахача шера гулъяь голосаш 63 тысячи голосов вверх. Из нах шоай кхайкарал хул цу хӀаман тӀа, е Ӏаьдала оагӀорахьа из моттигаш белгалйоаха тоаде деза дозанаш? Общественная территория же, или? Ну вот, нах шоай предложени дӀалу администрацена, е улица тоае тхона, ну, улица яхар фу яхар да, именно общественная зона хилча, дукхагӀа школаш, садикаш тӀехьа йола улицаш, иштта санна йола моттигаш белгалъяьчул тӀехьагӀа нах каьхат яздаь е обратиться даь администраце, уж мо йола объекташ на голосование, для голосования включить ю. Цул тӀехьагӀа уж отбирать е ший апрель бетта, март кхаччалца голосование хул тха. 2023-гӀча шера хоржамашта юкъе нийсденна, 2024-гӀча шера тоадеш Наьсарен цхьан дозан тӀа нийсделар тхо. ЦӀихезача йоазонхочун Боазартнаькъан Идриса цӀерагӀа йола майта эргйоаккхаш дӀадихьача балхах дийцар шахьара керттера архитектор волча ЦӀечой Басира. Басир, хьал укхаза Ӏооттаду ер гӀанд да, вай белгал ма дарра, цхьа саг паргӀата Ӏохоаларгволча тайпа цхьа лакха доацаш а, ер цхьа ирс ца боацаш да-кх ераш. Цу хӀаман терко яр шо дар е балхаш кхоачашдаь саг вар, мишта хиннад вай хӀама? Ший дизайн-проекта чу спецификаци хул оагӀора. ХӀамий, вешта ший стандарташ я цу скамейки. ТӀаккха хьадеш волаш вола саг лерт хьадеш хилча, цо цу хӀаман терко еш хьаду уж. Анатомически оал вайна, цу мо форма йолаш дола скамейках. А ехай вай бӀаргагу-кх, нувхаш Ӏаш дувца моттиг я, хила зӀамига йоацаш, бакъда из дехьа-сехьа Ӏокхувсаш моттигаш я. Вайна болаш да-кх из. Цу тайпа цар кхетаде деза аьнна хет сона укхаза къахьегараш а дукха. Цхьа ноаной ханара нах ба-кх. Да. ТӀаккха хьадаь дола хӀама, из лорацадар мел чӀоагӀа чоалхане, во хьалале хул из. Вай мекъала, вай хьалъиза урам бӀаргамайнге, цун юхе Ӏотосс. Укхаза хӀара скамейка юхе латташ я из, мусор Ӏокхоссаш йола урам. КӀезига хьалгӀатта 10 метр дӀаваха сага вӀаштӀехьадоале, укхаза мусор Ӏокхосса езаргьяц цунна. Шийна унахцӀенагӀа, ара хозагӀа, Ӏа ма аллара, вай даь-ноаной ханара нах ба цу ЖКХ болх беш бараш. Вай гӀалгӀай нах ба в основной массе тӀаккха. Уж вайна ма харра шортта ахча долаш, таро йолаш саг вугаш ма вац цига. Цудухьа вай царга ала декхар да, шоай хӀама яа даьлча, шоай гӀулакх даьлча, из мусор урам чу Ӏочукхосса, хьай урам чу Ӏочукхосса аьттув беце, урам чу ерригаш хьалъиза латташ хуле, хьай киса яле, дӀагаьна ваьлча, кхычахьа Ӏочукхоссе, дӀакхоссаш бакъдар, моттигаш, вай моттиг ма йий, цӀена лелаяр вай хьакъ да вайна тӀа. 130 метр йӀоахал, 12 метр шера йола объект ди денгара хозлуш тоалуш йоагӀа. Ер дӀашера аьнна лаьрхӀар, хӀана аьлча проходной моттиг я ер, тӀаккха наха кӀезига паргӀата хургйолаш. Сарахьа цхьа ара хьаарабийлача, дукха вӀаштӀардаь цӀенош дохка моттиг я. Ер эггара дукха многоквартирни домаш дола район ма йий, Заводи район тӀаккха. Укхаза шера, мо Ӏоха моттиг, дӀа-хьа ваха моттиг хилар тӀаккха, бийсан лампаш хьалоттаделча хоза хул укхаза. ДӀахо тхо даха нийсдалар Орцхо-КӀарсхал цӀерагӀча майдан тӀа. Ер балхаш кхоачашдаьд «Металлстрой» яхача подрядни организаце викалаша. Никъ, бакъдар аьлча, болаш бар, ер дӀадихьа ер санна зеркальни цхьаькха бутт укхаза. Единственное, чӀоагӀа цхьа во состояние дӀатӀакхаьчадар ер наькъаш. ЦӀадале, укхаза хӀу яр ступенька санна, из яр укхаза моттиг тӀаккха, да, коляска тӀа ваха саг, да, бер ийца ютта кхалсага, из нискъало дар. Вай хӀанз цхьаккха из хургйоацаш, из уклон хьаяь, ступенька хӀама хургйоацаш тайпара дӀанийсдаьд ер, и гаьнаш уже ӀочӀохкаенна, дика йоаххана доал ца дара, ӀочӀохкаенна, и никъ дӀахьежача, да, сквозной бӀаргагуш бацар ер. ХӀанз уже хоза бӀаргагуш, хоза освещени, хӀанз юкъе дӀа бӀоагӀий, хьалха ший долча тайпара дита даларе, укхаза свет бӀаргагургьяцар тӀадамаш мара юкъе-юкъе. ХӀанз хоза свет я укхаза, бийсан дӀаводе, моттиг шаьра нийса я, цудухьа иштта болх моттиг хилар укхаза ер тоаеча юкъа. Из гарантия хӀама да-кх вайна? Да. Цу гарантийни срокаш оттадаь хӀама дарий ахар? Да, обязательно. Вай хӀара шера хьаеш йола городская среда, тоаеш йолча майданашта 3 шу гаранти йолаш я подрядчико шийна, болх баь ваьнначул тӀехьагӀа. Из еха хӀама нагахьа санна фу оал, акт вандализма яхаш йола хӀама йий вайна. Из уже гарантийни случай хилац. Вешта ший латтара тишъенна, еха, Ӏочукхийтта йола хӀама из тоае езаш ва. Исторически оагӀув йолаш Наьсарен лоархӀаме моттиг хьаьший хьатӀаэбаш хургья карарча хана. Ӏаяхар нах ухаш моттиг яцар ер. ТӀаккха ший моттиг йоккха а хоза хиларах, Назране вай ма харра, Ӏаяхар дукха моттиг яц, дӀа-хьа ваха салаӀа, вай ер цу городская среда территорешта юкъе дӀа-юкъе еллаяр, нах голосовать даь, котъяьнна, дӀадахача шера ер полностью вай тоаяр. ТӀаккха укхаза даь белхаш малагӀа да аьлча, укхаза тишъенна плитка яр, цунцане тишъенна, духьал лаьтта бордюраш, освещени болх беш яцар укхаза. Вай ший духьал цхьалхара полностью из еррига плитка, из деррига хӀама тоадаьд, укхаза лаьтта фонтана болх беш дацар. Цунна яла лард уже лилха-лилха яр тӀаккха. Из полностью заново лард хьаяь, фонтан тоадаь, экранаш оттадаь, освещени, вай бар ма гора, дика дола скамейка, урнаш, хӀамаш оттадаь, болх баьб вай укхаза. Памятник, Ӏа ма хаттара, уже тишденна, бесаздаьнна, еррига цхьа дам тӀабужаш санна хулар из, Ӏа цӀендача тӀехьа, кӀалхара лак из, малхо выгорит даь. Полностью из Ӏодаьккха, цӀенадаь, цу тӀа хӀанз новый басар теха, кӀал яхалахь хьаяьнна плиткаш йоаккхаш дар из, плиткаш Ӏояьха, полностью новый плитка теха, памятник тоадаьд вай. ГӀишлон даькъ министерства викала белгалдир, малагӀа моттигаш я дукхагӀа тоаяьраш. Наьсаре масса доазув тоаде лерхӀ укх шера? Тоае езаш дукха моттигаш я сай, из утвердить яь вай госпрограмме по формированию комфортной городской среды аьнна. Цу программа чу хӀара муниципалитета ший общественни территореш инвентаризаци яь, хӀаранега мел территори аьнна, шоай муниципальни программаш утвердить яь. Цу тӀагӀолла дани оаха тхоай государственни программа актуализировать ю. Аьттув дукхагӀа, хьалха, хӀанз аьттув яхар массанена цхьатарра хиннад из, но укх городская среда связанный йолаш цхьацца гранташ, моттигаш ма йий, конкурсаш участвовать де йиш йолаш муниципалитеташ. Цудухьа ший болх дикагӀа баьчо, дӀачакхбаьккхачо, иштта цу хӀаман направлени аьттув дикагӀа хул муниципалитете. ХӀара шера городаш, из комфортная городская среда аларах, дукхагӀа цу городаш, городашка баь болаш бола болх, из цу федеральни проектах оттаяь йолаш показатель именно цар баь болаш болча балхах отражаться ду тхона. Но вай кхы районаш я, муниципальни цу чу йоагӀа сельски поселенеш я, но уж къест бац оаха царна, тоже цхьацца территори тоае, из де моттиг лоагӀа. А так Назрань дика болх баьб, хӀара шера йиъ территори, пхи территори иштта тоаеш дӀайолх тха. Но из цу Минстрой России хьалуш дола ахчага хьежжа мара тха тоае вӀаштӀехьадалац, цар хьаоттаяь йола показатель, хӀанз укх шера 24 общественни территори тоае езаш да тхо республике. И цу городашта дукха нагрузка хул, хӀара городаза йиъ территори тоае езаш хул тха. ТӀаккха иштта и цар хьахьожадаь ахчага хьежжа болх хьабе хьожаш, шоай ахча дале, шоай бюджетера ахча далаш де. Наьсаре укх шера тоаде дезаш дола доазонаш дайча кхетаду, мел лоархӀаме да программа чакхъяккхар кхоачашъяр. Апреле, Дала аьннадале, болхаш дӀаболабе аьнна кечам беш ба. ХӀанзарча хьалагӀа проект деш я укх моттиге, сметаш кийчъеш я латташ я укхун. Басир, ер доазонаш, хӀанз дукха да-кх укх тайпа доазонаш, цӀаккха хӀаман цхьа пайда ца беш, ер доазо уллачул укхаза майта хьаеча, наха паргӀато, салаӀа моттиг я, цо беркат доал аьнна хет. Цул совгӀа, саго хьалаьца Ӏодулларгдац лаьтта, нах бахаш бола дома юхе ма улле, тӀаккха цхьа дом дац укхаза, вай бӀарга ма гора, кхо-диъ цӀендараш да, укхаза дукха нах бахаш. Многоквартирный дом оал-кх цох, эрсий аьлча. ТӀаккха укхаза наха кӀезига хьаарабаьнна берашца лелае, Ӏоховше, багӀе, хоза моттиг хургья, ший, Ӏа алара, хоза майда хургья, хоза моттиг хургья кхы цхьа хӀама деце. Басир, мишта хургья ер? ХӀанз аьхкан ханашка хьа, укхаза гаьнаш яккха наха Ӏи де долаш а, цу тайпа Ӏохайна гӀандаш долаш а, дӀахо фу моттиг хургья укхаза? Вайна бӀарга ма гора, укхаза дикка уже лата дикка йоккха гаьнаш ягӀаш я, аьхкан зама хоза дикка баьццара хул укхаза, Ӏи а хул укхаза. ТӀаккха вай укхаза бе безаш бола болх малагӀа ба аьлча, наха дӀа-хьа баха никъ а, Ӏоховша, кӀезига шера майда де, цига латташ гӀанд, мусор дӀакхосса урна, и эггара хьалхара сайрана укхаза Ӏохайша хургйолаш я, укхаза сердало хургйолаш я, освещени бӀоагӀий, хӀама еза укхаза. Вай мехка 24 объект лерхӀ укх шера тоае. ХӀанз малагӀа миччахьа мара доазув тоадеш ца хилча, дакъа лаца аьттув ба дийцачаргара, мел ха дӀаяха мара ца хиларах боккхийча наьха. Хьо вахаш ва, Сунжа хьо вахе, Карабулаке хьо вахе, Назране вахе, хьай нагахьа санна хьай вахача метте тоае улица хӀама хьай безам хилча, хьай вахача метте голос кхача тосаргба. А так любой цу выставить яь территорияга голос яла йиш йолаш ва. Но цхьа голос мара яла йиш яц. Из через, хӀанз из йодаш йола голосование, платформа обратной связи яхаш я, пост через госуслуги еза. То есть цу чу Ӏочуваьнначул тӀехьагӀа хьона бӀаргагу, хӀара муниципальное образование латташ йола территори малагӀа выставить яь. Ӏочуваьнна, через госуслуги авторизоваться де хьай, кхача тассе, всё, хьога. Умар, цхьа моттиг белгалъяр ловра са, масала, кӀезига зӀамагӀчар кхетаду тахан госуслуги, цун тӀагӀолла дукха дола хӀама, цунца дувзаденна да-кх вай. Бакъда боккхагӀчарна цхьа кӀезига лоархӀаллац, лоархӀабеллац уж цу хӀаман тӀа. ХӀаьта лоархӀабелча а, дӀахо кхача тасса хӀаман аьттув боалац цар. КӀезига волонтёраш хинна цу тайпа, тайп-тайпара организацешкара нах а да-кх вай. Иштта новкъостал латташ моттиг йий из? Е да, именно хӀанз Ӏа хьоадеш бесса цу боккхийча наха из госуслуг фи, ну, фи Ӏочувала, с телефонца болх бе ца хара, ресурсный центр добровольчества я вайцига, именно волонтёраш привлекать беш, волонтёраш новкъостал деш, шоай телефон, планшетаца, шоай волонтёрски программе цар Ӏочубайна, хьа номер телефона Ӏочуязъе, хьона код хьадоагӀа, из код Ӏочутехе, Ӏа аьнна йола территори тӀа кхача Ӏочутассе, моттиг хьаювц цар. Из новкъостал деш волонтёраш берригаш нах болаш хул. ДӀахо Шолча-Хьарий хилар тхо. Город кулгалхочун заместитель волча Бекнаькъан Халита белгалдир, масса доазув тоадаь баьннаб, программа кхоачаш хилар мишта хиннад. Ер программа дӀайолаеннача хана денз вай 28 общественни территори оал моттиг кийчъяьй вай. ХӀара шера кхоъ йолаш, йиъ йолаш, нах пользоваться деш дукха моттиг юкъе йоагӀа юкъе. Вайна хьанийсъенна йола хӀама полностью вай бе беза болх вай чакхбаьккхаб, 28 территори юкъера. ХӀанз вай латташ яр, ер сквер я, ер улица Роза Люксембург оал цунах. Укхаза ер хьалхе моттиг йолаш, юртахошта хов, ер мишта, цхьа моча хьалкхе яр моттиг. Еррига мусор йолаш, латташ трансформатор болаш, цхьа ора дар-кх ер. ТӀаккха ер хьатоае еза центр яьнна, иштта вай выставить дича, вай городерча наха поддержать яр тоае еза аьнна. Ер тоаяь 24-гӀча шера вай. ХӀанз вай бӀаргагуш тайпара, хӀанз е моттиг вай конкретно лаьцача, укхунах вай хьадаьр фуд, укх скамейкаш Ӏооттадаьд, свет йиллай дика йолча тайпара, экономный йолаш. Полностью брусчатка я, береговой укреплени хьаяьй, чӀоагӀа йоккха болх ба цига баьр, йоккха дукха бетон чуетта. Цига цул совгӀа никъ тоабаьб и полностью е оаха дехьара оаха тротуар биллаб. ХӀанз вай латташ йола территори тӀера, хьал йовзаргйоацача тайпара хоза метта йоалаяьй. А хьалха мишта яр хьал? Хьалха чӀоагӀа чам боацаш моттиг яр, аз хьона ма аллара, чӀоагӀа чоалхане дар укхаза даьлла хӀама, да, водар-воагӀар, мусор Ӏокхувсаш, иштта цхьа наркоманаш гуллуш моттиг яр ер. Цудухьа из деррига хозале хьатоаергйолаш, из чоалхане хӀама хургдоацаш, общее решени я. Ну, нах голосовать даь, хьахержа моттиг яр ер, укхаза бахача наха. Из наха аьттув хургйолаш хӀама де гӀерт вай. Хали, чӀоагӀа хӀама хьажа дийша укхаза, мишта да хьал? Ераш яха? Аха. Ераш Дагестане хьадер дий скамейкаш. Хьалъайда дӀахьуллац сага. Цудухьа латташ да. ЧӀоагӀа дика хӀама да, ахар дӀа даккха кхел бац хӀанз. Ер пластик я, из аьшта да, цул совгӀа Ӏа чӀоагӀа даьлла латт ераш. ТӀаккха ер пластик я. Укх юкъе тхо фу де лаьрхӀад, цхьацца га йоагӀа аьнна, цхьа йоккха йола га. ТӀаккха дӀа мишта? Юкъе. Да. Мишта цхьа йоккха га хул-кх вайна, иштта ура яйра хьайийллуш. Иштта гаьнаш йоагӀа. Э, да цо дика. Э, да цо масса оагӀорахьа, хьалахуш дӀаваха ма веза. Так, кроме этого, спортивный площадка ма яй вай укхаза. Ага. А спортивный площадка укх юкъе йолаш? Укх юкъе йоагӀаш я. Ме да. Ераш чӀоагӀа дика оттаяьй ба. Ераш еза я ераш. ХӀанз ераш хьона хьалъайя, дӀаяхьа. Ца яхьал еза я ераш. Эггара керттера дар да бахархой раьза хилар, шоаш бахача моттигера хьал дувцарах чӀоагӀа сутара ба уж. Еррига заброшенный яр из, гаьнаш тӀаяьнна еррига цхьа иштта йолаш. ХӀанз чӀоагӀа раьза да тхо, хоза тоаяьй. Сарахьа арадаьле Ӏа а ховш тхо бакъдар аьлча. Со, Саци, Зарета, Ӏохайше тхоаш цига дӀа тхо. Хоза хиннай моттиг, Дала сагӀа долда, Везан Даьла, из яьчунна, из дагадехачунна Дала сагӀа долда. Амин. Кхы дехар моттиг яр укхаза, зерий сала а, мича вообще яц, укхаза наӀарга ховшар тхо тхоаш а. Сарахьа сала а безам ма бой, цудухьа лоалахой кхалнах деррига хьаарадаьле, укх тхоай наӀарга ховшар. ХӀанз из де вообще делкъанга долх, сарахьа сайрана арадоал. Мехкарча бахархой кхайкарал кӀезига хилац, шоаш бахаш болча моттиге хувцамашка сатувсаш. Цига а ший белгалдаь низам да. Городаш тоаеш, каждый шу йиъ-йиъ территори хул тха хӀанз. 24 я тха объект тоаеш. Пхе городах по четыре объекта хилча 20 ма хулий уж, и йиъ район юстха. И хӀара районага цхьацца территори тоае оалаш. Иштта хул вай. И хӀара шера-шера иштта дӀаботт болх? ХӀара шера-шера, да, иштта дӀаботт. Ну, цар Минстрой России хьона хьа мел оттаю хьежжа, территори хӀанз 24 оттаяьй цар. Вокх шера хьона цар 30 оттайой, районашка цхьацца тоаяьй оаха, а уже городашта дукхагӀа нецат бухийт. То есть цар хьатоае оал дукхагӀа. Шолча хьара Ӏомаболча моттигера доазув мохк хьакхелла 100 шу дужаш дин хетадаь да. ХӀанз латташ да вай латта моттиг ер, яс моттиг ер, аз ма аллара, укхаза дика освещени яьй. Укх тӀа дагӀар да, бӀоагӀий дӀадегӀад, дукха бӀоагӀий дагӀар укхаза, высокие линии кхыяр. Хьашар я, нийса я моттиг, укхаза мел йолаш зелёная зона я вайна, хӀанз пруде Ӏододаш бӀаргагу вайна. Е моттиг орошаемый я вай, Дала аьннадале, укхаза хий тоха массахана зелёный хургйолаш. Ер нах шоаш хержа я моттиг, но ер заложить яр фу бахьан дар? Укхаза гаьна йоацаш Менделеева многоквартирный цӀенош дохка дукха нах бахаш. Царна хьаарабовла, вай хьабаьхкача хьаьшашта, иштта хоза моттиг благоустроить де хьакийчъяь. Гуш тайпара цу карта тӀара, е карта яй, доахан хӀама ер толхаергйоацаш я. ХӀанз укх шера укх вайна гуш йола моттиг, укхаза гӀолла гаьнаш дӀаела лаьрхӀа да вай. Хьалчакхваллалца. Укх объекто бахархой вӀашка озаш, паргӀатон Ӏалашо яьй. Хоза тоаяь, хоза моттигаш бакъдар аьнна. Я, хоза гулбаккха, юхадани аравала, хьай берашца аравале, лаьвеш къонгашца аравале, новкъосташца араваьлча, хоза дӀачуваха яа хӀама яа моттигаш яй хоза. МашаллахӀ. Не, е программа хиннаяц вай бюджетера ахча, из масала ахча доаде, бюджете ахча ца хилча, Аьттув чӀоагӀа ба из, цар хьалуш долча ахчах, иштта территори тоае хилар, наха дӀааравала, Ӏоха моттиг, деша дӀаваха, дешара чувола, сога хаьттача, дукха паргӀато, дукха аьттув хиннай цу федеральни проектах хьаяьнна укх мехка. Дала ше аьннадале, хьабоагӀаш бола болх тхоашта хьатӀадиллача бесса дӀачакхдаккха хьожаргда тхо мухӀла. ХӀара сага аьттув ба ше вахача моттигера хьал хозде, тоаде, халкъа проекташ кхы а кхоачаш хулаш, беркате хилба вай мохк.